Mae'n bleser Dewi gefnogi Lansiad prosiect Camau i'r Dyfodol. Mae hwn yn brosiect tair blynedd mewn partneriaeth gyda Phrifysgol Cymru a Drindod, Dewi, Sant a Phrifysgol Glasgow, sydd wedi gynllunio i helpu i ddatblygu dealltwriaeth gyffredin ac ystyrlon o gynnydd yn y cwricwlwm newydd. Byddai'n defnyddio arbenigedd a phrofiad y system addysg gyfan ar ymchwil ar dystiolaeth ddiweddaraf o Gymru a gan arbenigwyr rhyngwladol. Rwy am gefnogi ysgolion unigol i fyfyrio ar eu harfer, gan archwilio sut y gall pawb yn eu cymuned o ddysgwyr i uwcharweinwyr gyfrannu at ddatblygu dealltwriaeth o egwyddorion cynnydd ac asesu. Bydd gan bob ymarferydd o fewn system addysg Cymru brofiadau gwerthfawr i'w rhannu fel y rhain gan athrawon yn ysgol ystradau. Yn y man cyntaf i ni falle mewn ystradau, eithon ni ati i sicrhau bod arweinwyr yn pynciau ni o fewn yr adrannau perthnasol o fewn y meysydd dysgu a phrofiad yn gallu cael y cyfleoedd cychwynnol na i gyd drafod a chydweithredu gyda'i gilydd. Be ni'n neud dechrau pob yn y tymor a dechrau'r blwyddyn ysgol, wnaethon ni ista lawr gyda gwahanol adrannau, enghraifft y ieithoedd, a cael sgwrs â nhw ynglyn â pa gweddau at y sgiliau rang bersonol nhw'n gwelodd gwendid neu falle'n ardal oedd eisiau i disgyblion ystradau i ddatblygu yn gynnar yn y flwyddyn. A trwy hynna wedyn, a eto trwy llais y dysgu gyda'r holiaduron i'r disgyblion yn blwyddyn 7 yn gynnar, wnaethon nhw adnabod hefyd bod nhw'n mwyn datblygu enghraifft sgiliau cyflwyno o flaen eraill a hyder nhw yn siarad o flaen grwpiau pobl. Trwy gynnal trafodaethau gyda'n dysgwyr ni yn ystod diwedd tymor yr Hydref ac yn ystod tymor y Gwanwyn eleni, fe sonio nhw wedyn am y cysylltiadau amlwg roedden nhw'n gweld rhwng y profiadau dysgu ar lawr y dosbarth, rhwng y gwersi a'r darpariaeth iechyd a lles. A fe gysyllton nhw'r profiadau yna naturiol iawn gyda'i gwersi Cymraeg a Saesneg o fewn maes dysgu a phrofiad ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu. A ni wir yn teimlo nawr o gynnal trafodaethau cychwynnol nad yr dysgwyr a gwerthuso'r broses na eleni bod cyfle gyda ni ddatblygu ymhellach ar y math hynny o fapio a darpariaeth yn symud ymlaen gyda'n cynlluniau ni ar gyfer y flwyddyn nesaf a thu hwnt. Mae parhau i rannu profiadau a myfyrio ar arfer sy'n ymwneud ag egwyddorion cynnydd ac asesu yn allweddol i lwyddiant cwricwlwm i Gymru a'i genhadaeth i baratoi ein pobl ifanc ar gyfer y dyfodol. I'ch cefnogi yn hyn o beth, byddwn ni'n cyhoeddi adnoddau cynnydd ac asesu yn ddiweddarach y tymor hwn a bydd dysgu proffesiynol parhaus yn rhoi cymorth i ysgolion. A byddwn ni'n parhau gyda'n rhaglen o sgyrsiau rhwydwaith cenedlaethol. Bydd y prosiect hwn yn meithrin y sgiliau a'r ddealltwriaeth sydd angen i ddatblygu addysg yng Nghymru ar sail ymchwil gref. I gael rhagor o fanylion am y prosiect a sut y gallwch gymryd ran, ewch i vlog Cwricwlwm Cymru.